Omu makuru gaitu agakyencwire eizooba rya nyomwebazyo, tukworekyera amakuru g'abainazi abaatahiriire eka bakaitamu omukazi Kedress Ntagisa ahabw'enshonga z'amarogo, amataka n'enganda. Enshonga ezi na hati nizikiranda. Omu mikyenjano egi, Generous Nshekyereki ow'emyaka 72 y'obukuru akatemwaho emikono bwanyima y'okumushanga omuka ye omu kwezi kwa mushanju omwaka ogu. Timbaga ndikugira ki shi ku ni omu kyangye ekibanja timbaga ndikugira ki mpurira omujambiya baagunteera enyima y'omugongo mpurira ondiijo baaba nshangire nk'aho mpurira ondiijo nawe yaagunteera mpurira ondiijo yaagunteera tubwe murendaga kunyitira bushi ngu ebirarugaga owa Mugisha turabiryaga timwabwire ndabirya timuregye ku niinyenda taahamu nyenka niinye naaba ndi omwogo. Emboozi ya Generous terikutaana n'eya Aruho Billy nawe ou abainazi baashangire omu musiri bakamutemaho engaro omu mwaka 2021. Nimureeba nk'oku ndashwa, bakantema n'okuguru reero nimureeba nk'oku kuri. Weena bakantema abashaija bankora kubi. Hinduka n'omutwe otworeke n'omutwe ori omu mutwe hinduka sayidi ya kuri otworeke. Omwana ogwo ou baatemire omutwe, bakamutema amaguru, bakamutema omukono, n'omwana wangye. Baija baakwata baabatemire. Ku baamara kubahitsya kuri baashuba baabarekura ngu bataahe. N'abo abandi abu barikutema n'abataahi baitu. Hariho Believe, kwiha obwo amagara ge gakahinduka kandi omukazi n'abaana bakamutsigaho. Ekirikunsaasa, naitwe tukaija turi abafuruki, baatuguza amataka gaabo, twabaheereza sente zaitu, baazirya. Hanyima y'okuzirya ku barikureeba twagira akantu aku twakora nk'abantu nk'abafuruki ngu naitwe tubeho, hati bakatuharanira. Aba boona nibabatura amataka gaabo. Nka gavumenti eije etufurure etworeke omwanya ogu turaazemu ahabw'okuba esente zaitu bakazirya kandi barikutuhambya omu mataka agu twaguzire n'ahabw'ekyo gavumenti etuheereze obuyambi etworeke ahu turaaze tuhuumurireho n'abaana baitu batakatumazireho twena. Ahakuba ekibanja eki nyine eki bakumpiiganisa n'ekyangye nkakigura nk'omuntu, tibiine kakwate kugira ngu n'eky'abandi. Ekibanza nkakishashura nyine endagaano zaakyo nizo nyine, abambingireho tibakunyenda aha itaka. Ahabw'okuba nyowe tindi mu ntaro z'okugira ngu nimpinga owa Mugisha ninkora ki. Mukuru w'ekyaro kya Ganyinayo enshonga ezi azegyekyereire abashuma ba butoosha. Nibakorera mu busuma oba buri kimwe ekiriho abo basuma nibaiba bwiba tibaine ekigyendererwa abo basuma abantu obuhurira abasuma nibo barikukora ebi naitwe nitubarimbya titukubagonza abasuma. Abantu baingi abarikuhikwaho akabi aka bairukangire owa Vincent Mugisha kwonka omukazi we Mariam Kesiime naagira ngu chairman n'obu araabe naagira ngu n'abashuma Tihaine muntu weena orakwatsirwe kwiha 2018 obu enshonga ezi zibarukaho. Hariho fayiro ei baatemire orutookye oru, 12 acres, baayotsya amaju 20 g'Abakiga. Abakiga baaripotinga baakora ki files baazikora, they are under lock aha Kyenjojo aha pooriisi. Really? Hati buri omwe weena n'oguma nibabinga. Aryagaruka kuriguza nari atarigurize aryaribarekyera. Ovaayo n'ogamba fine kanveeyo ngende owa DPC oba kangende owa OC nsheyaringe naye mugambe owaaye abantu atulugunya of course amanya mugoogera naye abantu tetuba ki tetubamanyi mwe mubamanyi nsula wano Ndi mutabani wa gundi, nkola mulimu bwe guti. Muntegeera? Awo tujja kuba nga tusobola okukola ki? Okumalawo bino ebizibu. Bwe tutakola ekyo, kijja tuzibuwalira. Gashakwa Daniel Bingana.